ini adalah salah satu kelemahan kalau kita pakai senar seperti ini jadi senarnya nilep di sini yang harusnya dia di sini nih guys nah di sini harusnya dia pindah posisi jadi dia nilep di sini Oke kita akan benarkan dulu untuk senarnya sama piringannya kita akan coba dulu ini baru sekali pasang kita akan coba buka dulu untuk uh, ininya senarnya Ini lumayan kencang nih guys, karena dia nilep di sini nih. Kita harus menggunakan uh, apa namanya pengunci di bawahnya ya untuk menahannya. ini kita ada kunci dan kita akan tarik ini seperti ini eh, kesini nariknya lumayan keras nah ya jadi piringannya ini kurang rapat ya guys seperti ini baru sekali pakai ini udah seperti ini kita akan ketok aja dan kita akan rubah untuk pemasangan piringannya kita agak balik aja ya Jadi kita pasangnya seperti ini aja nih guys. Nah, tapi karena ini udah rusak kita ganti, -ganti yang lama dulu. Seperti ini. Ini yang lama ya, mesin yang lama. Ini sama dia nilep, cuma dia... Eh. Jadi kita masangnya seperti ini aja nih. Nah, ini dia nilep di sini nih guys, lihat ini. dia ya. Salah satu kelemahan pakai senar mesin rumput tuh seperti ini, dia uh, ngebelit seperti itu. Kenapa saya pasang seperti ini? Karena yang kena ke batu itu dia di bagian sininya. seperti ini aja terus pemasangannya kita langsung gampang ya sama seperti ini tadi kita masukin di sini tapi kendalanya gini kalau dia putus kita mau ganti memang agak susah untuk masukinnya itu. Seperti ini, tetap ya, sama aja untuk cara pemasangannya. Kalau enggak, kita seperti ini, kita tarik terlebih dahulu, panjangin, baru kita ikat di sini, terus ditarik, eh, sama aja. Dua senar mesin rumput sudah terpasang.